We are live now! The Artist Way Initiative e Filmes na Mochila. Já já não que sou uma ali, mas de Canadá só para estar atento que não te vê trazer um certo lives, um certo conteúdo e não te vê por nos Way, Artist Way, Lina Kemi. Então a hoje não teria uma Simone e Emília que te falamos umzinha de essa parceria de Artist Way e Filhos na Mochila. Hello, hello, ele é Simone Spencer de The Artist Way Cabo Verde, Salico maravilhosa, Emília, cineasta, advogada, produtora e ativista e mais alguma coisa. E nos tem tido prazer e honra de ter ali na praia para fazer as iniciativas que tem, que é Filmes na Mochila, com colaboradores que no tempo ali. Já no exibe esta terça-feira na Escola Capelinha de Tira Chapéu. Nós pode hoje fotos e vídeos de como que foi na página de Emília. E amanhã nós também está na Associação Pilourinho. Então, Emília, eu gostaria de falar conosco na cozinha sobre como que surge as ideias de filmes na mochila. Qual que é o conceito por detrás? Bom, na verdade, Filmes na Mochila está junto a duas paixões: viajar e cinema. Agora, como tu viaja, tu vês como na mochila, com mochila na costa, meus amigos dizem, mas bu, porque aquele mochila? E também, de razão, começa a fazer mostras de filme em vários lugares. Assim, juntar, ok, estava com mochila, então leva filmes, filmes na mochila, filmes na mochila. O conceito é muito simples, é para transferir qualquer lugar para em sala de cinema. É qualquer lugar, tá pensar qualquer. Pode ser na rua, pode ser na escola, na biblioteca, no restaurante. Na verdade, é qualquer lugar, porque nunca tá, o único desafio que não tem é luz. Mas consegui fazer um projeção no lugar onde que tinha luz, não usa projetor, que estava precisar luz, então é possível. Parede branco, se nunca tem parede branco, então usa pano branco, computador também junto com filmes na mochila, projetor também. Som, hoje em dia não tem boas colunas Bluetooth, na verdade, sala de cinema pode ser em qualquer lugar. E outra coisa muito importante é que na minha mochila tem filmes de Cabo Verde e outros países para logo. Para promover cinema local, nacional e regional e também para incentivar pessoas para eles também contar essas histórias, porque tem coisas para histórias para contar. Exato, e uma coisa que eu gosto tchau, tchau, tchau dias, boa iniciativa, é que sempre você adapta filmes ao público. Por exemplo, vou querer falar uma coisinha sobre como é que foi o processo de escolha de filmes que nos apresenta terça-feira. Sim, porque terça-feira não vai para a escola. Eu tenho que confessar que escolas é meu público preferido. Por quê? Porque eu adoro aquela genuidade de criança quando está olha alguém parecido desde na filme. Então sempre adaptar para eles poderem identificar. Moda, por exemplo, que terça-feira não mostra dois filmes, um feito na São Nicolau, outro feito na São Vicente, mas que o protagonista era mais ou menos essa idade. É mais interessante nas escolas quando aquele protagonista te aparece com seu uniforme de escola, sempre tem uma reação mesmo interessante, para eles poder, sim, para eles poder identificar com que histórias, identificar com protagonistas. Eu tenta sempre escolher histórias que te vão inspirar. Moda naquele caso, terça-feira, um filme que conta a história de um senhor que tem sua horta, então importação de alimentação. Outro conta a história de uma pessoa que estava a seguir seu sonho. Depois que o filme sempre gosta de perguntar de seus sonhos, porque acha que é muito, muito importante para não sonhar, para eles sonhar, para nós mais grandes, para incentivar para sonhar. Yeah, sim, foi muito bom. E aquele público esse tinha, esse era de 14, não, quarta a sexta classe, então mais ou menos de 10 a 12 anos, então foi muito, muito, muito nice. Uma coisa que eu gostei de aquele dia foi perguntar quem é ele que quer fazer cinema, e tio Vinícius levanta a mão. Por acaso, me adoro aquela pergunta aqui por fazer, porque, por exemplo, quando me perguntam o que é que quer quando é grande, piloto, jogador, cantora, mas cineasta também é profissão. Então, então fica tão grata que eu faço aquela pergunta. Acho que eu me estava a copiar na boa, agora me estava também fazendo. Eu me espero que lá tem cineastas futuras. Certeza tem, certeza tem. Exato. Então, e amanhã eu estava na Associação Pilourinho. kel asosiason ki N gosta mesmu txeu di Salakos. Es es é un asosiason komunitária, es ta djuda komunidadi i nes mumentu kel ki es sa ta faze é prepara jovens pa toma lideransa di asosiason. Nton nos públiku manhan ta ba ser jovens di más idadi du ki skola primária. I bu pode fla un kuzinha sobri ki filmis ki bu sa ta ba mostradu manhan i pamodi? Sim. Então, amanhã, porque não estava para a associação, que figura de Amílcar Cabral é importante para eles, assim estava mostrar dois filmes, com Amílcar Cabral como protagonista, e estava acrescentar mais um filme que é Busca Santo, que é feito por Samira Vera Cruz. Então, acho três curtas, mas muita espera que a gente vai ter um bom boa sessão amanhã. Eu sou convidado. Exato, nhos tudu é convidado e sou mesmo txeu, txeu, txeu ansiosa pa uma que tá vai ser manhã. Muito obrigada. Por favor, nhos siga Emília. Pode falar nome de página, por favor? Bom, minha página é complicada porque Cabo Verde é em polaco, que é Wyspy Zielonego Przylądka. Mas estou pensando que através do Artist Way nós também pode contactar. Eu quero aproveitar para agradecer nós porque não esqueci, falar, filmes na mochila, então filmes em vários lugares, filmes de países palopes, sobretudo Cabo Verde, mas também muito importante é para fazer contactos, mudar fazer junto, então filmes na mochila nunca fazem missão. Então sempre em contactar com pessoas, um ativistas local, é sempre fazer coisas junto, porque é situação que nós tudo ganha. Porque nós conhecemos direito o nosso público, nós sabe direito onde não pode fazer mostras, e me trazer filmes, assim pode fazer um projeto muito, muito fixe. É assim está correndo. Então muito, muito grata para a Artist Way. Nós seguimos, nós também contactar, fazer perguntas. E muito espero que então é amanhã. Ok, então muito obrigada para tudo quem aqui assiste live. Um beijo para nós e quem não esquece, no tenta apoia Cinema Nacional, tem txeu filmes cabo-verdianos, txeu na YouTube, txeu tá anda o mundo inteiro e nós toma essa oportunidade, nós faz arte. Hoje em dia, buca mesmo de uma câmera especial para fazer filme, buca mesmo de ter lápis de que marca ou tinta de que marca o melhor papel do mundo para fazer arte. E arte é que só aquele coisa que tu faz que é físico, arte também é performance, qualquer coisa que pode fazer e se você tem paixão para ele e é uma coisa que te traz alguma coisa de direito para a comunidade, também é arte, ok? E qualquer coisa que nós crê, nos ali para nós para dar apoio e para ser um âncora da comunidade através de arte. Tchau. Assim não estou a ficar ali, mais um live com Simone e Emília. Obrigado pela sua presença e por estar ali na nossa comunidade. Os outros a partilhar para não chegar a mais pessoas e não crescer essa comunidade de artistas para não ter um caminho mais cool, mais companheiro. Então, uma pergunta que me chama é: What is your artist way?